Agpapada pimusay dagiti duaan nakalugan ken driver ti maysa tricycle kalpasan anadong party bus iti National Highway apaset ti Barangay San Pablo, Santo Domingo, Ilocos Sur. Agarop alas 2:30 itay Parbangon, Mayo 22, 2025. Nabigbig ti nagmaneho iti tricycle adaytoy ket ti Claro Vallejo Tapaya Senior agtawen 65 adaytoy ket taga Barangay Paras iti Santo Domingo edinto adagiti inlugan na ket agnagan Aka Michelle at taga Barangay Pagburnayan Vegan City ken Aka Grace at taga Barangay Bungtulan iti Metlaeng Siyudad Tibigan. Nabigbig met ti driver ti bus ani Julius Palma Hardinero agtawen ti 42 at taga Barangay Pagsanan Magsingal, Ilocos Sur. Sigon ti panikisarsarita ken ni Police Captain Rodel Ragasa, officer in charge si MPS Santo Domingo, nagsardeng ti tricycle iti daya apaset ti kalsada ket idi awanen dagiti aglabas alugan nga agpaamyanan. Nag-U-turn ti tricycle ngem saan na anaripar ti sumungad abas nga agpapaabagatan a direksyon. Gapu ti napigsa nga impact ti panagdinong party bus ken tricycle ket nagsagaba iti nakaro adunor dagiti naglugan ti tricycle. Dagos damet ana itaray iti balay pagagasan ngem naideklara dagiti dua a pasahero a dagitoy ket dead on arrival idinto anatay ti driver ti tricycle bayat a matamtaming iti balay pagagasan. Tatay Parbangon, May 22, garop 2:30 AM. Nag-respond ti nagiti kapulisan tayo, may panggap iti may nga vehicular accident na pasamak di jay along the National Highway, Barangay San Pablo. Nung sinot ket may nga GMW bus nga danti plate number NBS 3563 nga minaneho ni Julius Hardinero nga taga Magsingal, Ilocos Sur. Ket nadungpar na iti may nga tricycle nga minaneho met ini Carlo Tapaya nga taga ditoy Santo Domingo. Ket daytoy nga tricycle ket daan iti duwa nga passengers ni Gaya Michelle ti taga Pagburnayan ni ni Grace ti taga Bungtulan, sir. So sigon iti investigation tayo, sir. Ken sigon diti review tayo nga CCTV daytoy tricycle ket agturong iti amyanan. So, iti makita na nga ato ti lugan naglabas, nagpaigid iti shoulder ti kalsada, ag-U-turn, sir, ag-U-turn. Tapos iti ag-U-turn ni Suna, na napakadaan nga adagayam iti sumungad nga bus. So, dayayin, sir, napasamak yan ti pinagdungpar. Sir, mabalin nga kasi iti napasamak, di nga di oras na, di kinasipnget iti kalsada tayo, mabalin nga dahito yung driver, ket han na nga natansya. Dajay sumungad nga lugan. Tagamin, nugit kita yung dajay footage, ket kasadalim nalabsan na pa ilang tilugan, tapos bigla nga nag-U-turn isunan, sir. So, dajay meten nga, naala dajay ay lugan nga bagatan, sir. Di mawat men ti pamakawan ti driver ti big bus karag ti pamilya dagiti biktima adaytoy ket maibilang a desgrasya ti pasamak. Daon lata ti dispensar pakawan, sir, no jam ti may sangko mga nagayatan, mga nagayatan. Disgrasya di jay. Daon lata ti pakanyatan. Di pamakawan ano di naramid. Ano ko ito, nagdamal at tabasol ko. Talatay tao, mamuti perfecto ka tao. Okay. Hanmeten nga gipila ti kaso ti pamilya ti driver ti tricycle. Ngem ket kalikagom da tumulong ti bus company para ti panakaimansayag ti driver ken ditoy a kalikagom da a makapagsasarita iti pulisya. Ilang umakunak sir, maayos mo, problema may. Dapan nakabalin na ako sir, no malayunan da kumamat di tulong da. Dilang adang mabalin ko nga may baga sir, awan mat. Dagiti anak na pada mga nga agrigat, dapan nakabalin ako maser jay, dapan nakabalin ako maser kay di motor na, diresigal na no paayos pa siya mat. Nagpalagip ti officer in charge ti MPS Santo Domingo kari ti motorista adumaldalyas at iti kawatiwatan ti Manila North Road apaset ti nadakamat a lugar
iti inda kanayon apan nagdubli ingat tapno di kasakit maiya dayo ti anyaman na desgrasya iti kakal sa daan. Ayun sir, dito gabin na highway tayo ti Santo Domingo at nalayang ako na da. Ket tila yung may makadagiti ko nagiti motorista magdadalyasat ditoy no sabi nga dayjay kasi dayjay pinag-U-turn nga kunada talyawen tay kung mga nalaing dayjay kanigit kanawan di incoming ken dayjay opposite lane tapno na safe matlaang di pinag-cross tayo kasi tapno may iwasan tayo ti kastoy nga pasamak. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagиpadamag.